A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En aengx caux mbuo lomh nzoih caux jienv ndau wuov juangc jienv hoqc Ging-Sou yaac juangc jienv ndau wuov taan Ging-Sou weic orn laanh nyei hnyouv yaac weic ceix laanh nyei ziangh maengc, bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo haih mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei orqc. Naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih taux yiem Ko^lo^si naaiv buonv Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Ko^lo^si Sou se Baulo fin-saeng ninh fiev daaih, lengc jeiv kuinx taux sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem Ko^lo^si nyei jiu-baang. Yaac maaih ziex nyungc dongh bun mbuo duqv hoqc hiuv, lengc jeiv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yaac lengc jeiv bun mbuo haih hiuv taux Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz gunv naaiv lungh ndiev maanc guoqv benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yaac ziux goux gunv jienv. Weic naaiv ih hnoi ndaangc mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, dorh mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing, mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Singx Lingh tengx korv-lienh yaac dorh mbuo yiem ih hnoi naaiv orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih. Yie mbuo baamh mienh za'gengh zitc zuiz Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, maiv haih benx Tin-Hungh a'hneiv nyei, ei yie mbuo ganh nyei qaqv, ei yie mbuo ganh zoux nyei kuv sic. Yie mbuo zoux nyei yietc zungv hnamv nyei jauv se zitc zuiz Ziouv hnangv, buangv nzengc zuiz, buangv nzengc ziex nyungc dongh maiv cing-nzengc nyei jauv, maiv haih bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, weic fioux yie mbuo cing-nzengc daaih haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei. Naaiv se benx Ziouv nyei domh en, naaiv se benx Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo haih duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yiem ih hnoi yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, oix zaah mangc Ko^lo^si naaiv buonv Ging-Sou, weic bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo porv mengh yaac njaaux yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv fiev jienv nyei ndau wuov Ging-Sou, Ziouv fiev daaih nyei waac bun yie mbuo haih dorh daaih longc, zorc yie mbuo nyei ziangh maengc, zorc yie mbuo hnamv nyei jauv, yaac ziux goux jienv yie mbuo nyei maengc, haih yangh duqv horpc Ziouv nyei za'eix, haih yangh duqv horpc Ziouv nyei jauv, haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei Giduc mienh. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh caux yie mbuo dongh yiem, ei jienv Ziouv laengz nyei waac, i ziex dauh gapv zunv juangc jienv njoux meih fai daux gaux Ziouv caux dongh yiem. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yie korv-lienh yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, jouh-jouh waac taan cuotv daaih. Tov Ziouv nzaaux nzengc benx Ziouv longc haih zorc, haih tengx, haih dorh, haih njaaux mienh muoz-doic haih nitv fatv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, oix bun mbuo koi yiem Ko^lo^si Sou. Ko^lo^si Sou da'1 zaang 24 mingh taux 29 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi liuz caux jienv doqc oc. Mbuo doqc nyei ziangh hoc mbuo yiem hnyouv daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo porv mengh, bun mbuo haih mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Ko^lo^si da'1 zaang 24 mingh taux 29, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic weic zuqc yie duqv weic meih mbuo siouc kouv. Giduc weic ninh nyei sin dongh jiu-baang siouc kouv. Yie nyei sin siouc kouv se weic tengx Giduc siouc nyei kouv dunh yunh nzengc. Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou, bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo. Yie zoux nyei gong se oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Naaiv doz se zinh ndaangc maanc gouv maanc doic Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yaangh, mv baac ih zanc mbiaangx yaangh cuotv daaih bun ninh nyei mienh hiuv. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv naaiv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx hiuv. Naaiv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic dongh naaiv aqv. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie mbuo ziouc zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh, njaaux mienh weic bun dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Weic naaiv yie zoux gong kouv longc nzengc Giduc bun nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv mbuo buatc taux Baulo fin-saeng duqv gorngv taux ninh zoux deix dien zingh ginx yaac biux mengh taux Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang. Weic naaiv mienh muoz-doic, naaiv benx yietc douc Ging-Sou lengc jeiv tengx mbuo haih mengh baeqc taux zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor, oix zuqc maaih sienx fim hnangv haaix, oix zuqc hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh, yaac hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, yaac hnangv haaix nor goux Ziouv nyei jiu-baang fai hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv jiex daaih mbuo buatc taux gorngv weic Tin-Hungh nyei en, Baulo duqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai gorngv taux Baulo nyei maengc, ninh se benx yietc dauh dongh doix-dekc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ndaangc ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc ninh benx yietc dauh dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh, fai doix-dekc sienx Yesu nyei mienh. Mv baac ih zanc ninh benx yietc dauh dongh haaix nor zunh Ziouv nyei kuv fienx, weic zuqc Tin-Hungh goiv yienc tiuv ninh nyei maengc. Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei bou. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv taux ninh zoux jiu-baang nyei gong hnangv haaix. Mienh muoz-doic, ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih daaih mangc taux Tin-Hungh nyei gong-mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei gong-mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong. Fai se gorngv mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong, oix zuqc hnamv taux haaix nyungc dongh longc jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux buo biei nyungc. Da'yietv nyungc se zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oix zuqc hiuv duqv siouc kouv nyei jauv. Da'nyeic nyungc se hiuv duqv Tin-Hungh paaiv. Da'faam se hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Da'feix se hiuv duqv ganh zoux nyei gong se hnangv haaix nor, dongh Tin-Hungh paaiv ganh zoux nyei gong se hnangv haaix nor. Naaiv deix biei nyungc longc jienv haic bun taux mbuo, dongh Tin-Hungh longc mbuo zoux ninh nyei gong. Nzuonx gorn taux 24 yiemc, Baulo gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic weic zuqc yie duqv weic meih mbuo siouc kouv. Giduc weic ninh nyei sin dongh jiu-baang siouc kouv. Yie nyei sin siouc kouv se weic tengx Giduc siouc nyei kouv dunh yunh nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'yietv longc jienv haic bun taux nduov Baulo, ninh gorngv taux ninh haiz orn-lorqc, ninh haiz njien-youh orn-lorqc dongh ninh duqv maaih buonc siouc kouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh buatc siouc kouv nyei jauv benx dongh mbuo haiz maiv haih orn-lorqc duqv nor, za'gengh aqc haic bun taux mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, zeiz nyei fai? Zoux Tin-Hungh nyei gong mv zeiz hungh hec. Zoux Tin-Hungh nyei gong mv zeiz njien-youh orn-lorqc, mv baac benx dongh siouc kouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv cingx daaih maiv maaih mienh oix zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc diev siouc kouv nyei jauv maiv duqv. Se gorngv mbuo hnamv oix maaih orn-lorqc, fai se gorngv mbuo hnamv taux njien-youh nyei jauv nor, mienh muoz-doic aac, siouc kouv, zoux Tin-Hungh nyei gong se siouc kouv nyei gong. Se gorngv haaix dauh haiz Tin-Hungh heuc gorngv zoux bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor, da'yietv oix zuqc hiuv duqv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oix zuqc siouc kouv, oix zuqc bieqc hnyouv naaiv norm dorngx, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo maiv bieqc hnyouv nor, se gorngv mbuo maiv bieqc hnyouv taux naaiv, zipv maiv duqv fai maiv sienx nor, mbuo jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong maiv lauh, mbuo oix guangc Tin-Hungh nyei gong. Fai mbuo maiv oix zoux Tin-Hungh nyei gong se gorngv mbuo buangh siouc kouv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo fin-saeng gorngv, Ih zanc yie orn-lorqc haic weic zuqc yie duqv weic meih mbuo siouc kouv. Baulo fin-saeng haiz orn-lorqc weic zuqc ninh maaih buonc weic jiu-baang siouc kouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz maaih orn-lorqc nyei fai? Dongh duqv weic jiu-baang siouc kouv, dongh duqv fu-sux Tin-Hungh, dongh duqv zoux Ziouv nyei gong liuz buangh zuqc siouc kouv nyei jauv. Weic Baulo nor, ninh funx gorngv ninh siouc nyei kouv se weic tengx Giduc siouc kouv, zeiz nyei fai? Hnangv naaic ninh nyei kouv se weic bun jiu-baang nqoi hiaangx mingh. Ninh nyei kouv weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 11 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Buatc yie zuqc mienh zoux doqc yaac zuqc siouc kouv, meih yaac hiuv duqv yiem An^ti^okc Mungv, I^ko^ni^yum Mungv, Li^saa^daa Mungv, yie zuqc mienh zoux doqc, diev kouv haic. Mv baac Ziouv njoux yie leih ndutv naaiv deix yietc zungv sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ti^mo^tai naaiv buonv sou Baulo lengc jeiv fiev bun taux ninh hnamv haic nyei dorn. Ninh nyei lingh wuonh nyei dorn se Ti^mo^tai. Weic zuqc Ti^mo^tai fu-sux Tin-Hungh, ninh duqv fiev naaiv zeiv fienx bun Ti^mo^tai hiuv gorngv, ninh duqv mbuox Ti^mo^tai gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong maaih buangh siouc kouv, Ti^mo^tai yaac hiuv nyei. Weic bun Ti^mo^tai hiuv duqv gorngv, se gorngv Ti^mo^tai hnamv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux fin-saeng yiem E^fe^so jiu-baang, zoux Tin-Hungh nyei gong nor, ninh maiv oix zuqc bieqc hnyouv gorngv ninh oix zuqc buangh siouc kouv nyei jauv. Weic naaiv ninh oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc sienx, yaac oix zuqc hiuv gorngv zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oix zuqc siouc kouv. Siouc kouv nyei jauv bun mbuo haih orn-lorqc haic weic mbuo duqv maaih buonc fai weic mbuo Tin-Hungh longc mbuo duqv caux fai duqv maaih buonc caux Giduc siouc kouv. Naaiv benx da'yietv longc jienv bun taux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh heuc meih zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv gunv meih duqv zoux fin-saeng yiem jiu-baang fai meih zoux haaix nyungc gong yaac baac, yiem jiu-baang fai yiem haaix norm gorn yaac baac, benx Tin-Hungh nyei gong, nzunc baav oix zuqc siouc kouv weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo siouc kouv nyei jauv. Naaiv se dongh mbuo oix zuqc hiuv duqv taux zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Da'nyeic, oix zuqc hiuv dingc Tin-Hungh paaiv. Yiem 25 yiemc oc, nzuonx daaih Ko^lo^si da'yietv zaang 25 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou, bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo. Yie zoux nyei gong se oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo fin-saeng hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh paaiv ninh. Ninh maiv zeiz ganh ginv oix zoux, mv baac Tin-Hungh paaiv ninh bun ninh zoux naaiv nyungc gong. Tin-Hungh paaiv yie zoux jiu-baang nyei bou, bun yie maaih naaiv nyungc gong zoux weic tengx meih mbuo. Yie zoux nyei gong se oix zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong mienh, oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo zoux jiu-baang nyei bou. Mbuo zoux jiu-baang nyei bou maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh, tengx sienx Yesu nyei mienh haih hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv, maaih ziex nyungc za'eix fai maaih ziex nyungc zoux zuqc zoux ziex nyungc haih bun jiu-baang doic hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Oix zuqc njaaux Ging-Sou mingh mangc, mingh dorh ninh mbuo fai buih Ging-Sou fai njaaux Ging-Sou zoux ziex nyungc weic bun jiu-baang mienh hlo faaux. Naaiv se Giduc paaiv bun zoux. Baulo fin-saeng ninh gorngv, ninh zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Weic naaiv ninh hiuv dingc Tin-Hungh paaiv ninh zoux, ninh zunh Tin-Hungh nyei doz nzoih nzengc. Maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc dongh qiemx zuqc njaaux, qiemx zuqc zunh, qiemx zuqc dorh, ninh longc nzengc hnyouv zoux, longc nzengc hnyouv zoux nzoih nzengc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei bou, dongh hiuv dingc Tin-Hungh paaiv nyei mienh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx meih, tengx yie, bun mbuo mouz laanh mienh hiuv dingc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong se hnangv haaix. Maiv gunv zoux fin-saeng yiem jiu-baang, fai maiv gunv benx ziex sic mienh yiem jiu-baang, fai benx jiu-baang mienh muoz, dongh maaih buonc dorh leiz-baaix fai dongh maaih buonc zunh kuv fienx nyei mienh fai dongh maaih buonc haaix nor liuc leiz jiu-baang fai, naaiv yietc zungv se gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, bun mbuo haaix nor a'hneiv orn-lorqc zoux jiu-baang nyei bou, fu-sux Tin-Hungh. Da'faam norm dorngx se hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem 26 mingh taux 27 yiemc. Ko^lo^si da'1 zaang 26 mingh taux 27 yiemc, Baulo duqv zunv zunv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix? Ging-Sou gorngv, naaiv doz se zinh ndaangc maanc gouv maanc doic Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yaangh. Mv baac ih zanc mbiaangx yaangh cuotv daaih bun ninh nyei mienh hiuv. Tin-Hungh nyei za'eix se oix bun ninh nyei mienh hiuv duqv naaiv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix njang-laangc, yaac oix biux mengh bun fingx-fingx Janx hiuv. Naaiv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic dongh naaiv aqv. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz se bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei gong-mienh, Baulo fin-saeng ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix se dongh haaix. Tin-Hungh nyei za'eix zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac zinh ndaangc gem jienv maiv gaengh mbiaangx yaangh. Maiv maaih Yiutai Mienh maiv nangc bieqc hnyouv fai maiv hiuv taux gorngv Janx qiemx zuqc kuv fienx. Weic naaiv mbuo buatc taux Yiutai Mienh yiem loz-hnoi ninh mbuo kungx hnamv taux ninh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Ninh mbuo funx Janx maiv maaih Tin-Hungh, mv baac mouz deix Tin-Hungh oix bun ninh mbuo zunh kuv fienx. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei za'eix ih zanc mbiaangx yaangh cuotv se yiem Giduc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Ih zanc se mbiaangx yaangh daaih, Janx caux Yiutai Mienh gapv daaih benx jiu-baang. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Jiu-baang se Tin-Hungh nyei za'eix, dongh zinh ndaangc gem jienv Yiutai Mienh mv bieqc hnyouv. Mv baac ih zanc Baulo fin-saeng gorngv, ih zanc Yiutai Mienh caux Janx duqv gapv daaih benx jiu-baang, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ih zanc biux mengh cuotv Janx duqv sienx Tin-Hungh, Janx yaac haih sienx Tin-Hungh, Janx yaac haih duqv njoux, liuz longc jienv se Giduc yiem mienh nyei hnyouv gu'nyuoz. Ih zanc mbiaangx yaangh cuotv haaix dauh sienx Tin-Hungh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv, haaix dauh sienx Tin-Hungh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei ziangh maengc, naaiv loz-hnoi Janx, loz-hnoi Yiutai Mienh mv bieqc hnyouv. Naaiv se jiu-baang dongh gem jienv loz-hnoi ih zanc mbiaangx yaangh cuotv daaih. Weic naaiv Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx, ninh hiuv dingc Tin-Hungh nyei za'eix. Yiem E^fe^so da'1 zaang 13 mingh taux 14 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh nyei en ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se loz-hnoi maiv gaengh mbiaangx yaangh. Ih zanc mbiaangx yaangh daaih se Singx Lingh caux meih caux yie yiem. Giduc yiem meih mbuo gu'nyuoz. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, meih sienx Tin-Hungh, meih sienx Ziouv Yesu, meih hiuv dingc nyei fai gorngv meih maaih Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv gu'nyuoz? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Loz-hnoi Yiutai Mienh mv bieqc hnyouv naaiv norm dorngx. Yiem loz-ngaengc waac Singx Lingh maiv duqv yiem caux sienx Yesu nyei mienh fai yiem caux Yiutai Mienh. Singx Lingh nyei gong se bieqc mingh aengx cuotv daaih. Haaix dauh dongh Tin-Hungh longc ninh maaih Singx Lingh yiem, mv baac Singx Lingh maiv zeiz zanc-zanc yiem. Mv baac ih zanc, ih jaax hnoi, dongh Singx Lingh njiec daaih nyei ziangh hoc yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang, Singx Lingh njiec daaih yiem caux dauh dauh dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv meih caux yie, haaix dauh yaac baac, maiv gunv haaix fingx mienh yaac baac, yiem naaiv lungh ndiev se gorngv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, wuov laanh mienh duqv zipv Ziouv nyei njoux en, yaac zipv Singx Lingh yiem ninh nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv meih maiv qiemx zuqc mingh lorz Singx Lingh yiem haaix ndau. Meih maiv qiemx zuqc mingh zipv Singx Lingh yiem haaix dauh fin-saeng daux gaux weic meih. Se gorngv ih hnoi meih nyiemc meih nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, meih duqv zipv Singx Lingh mi'aqv. Meih maaih Singx Lingh yiem meih nyei hnyouv. Se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong yiem meih nyei hnyouv, meih maiv haih sienx Tin-Hungh. Meih maiv haih nyiemc zuiz. Naaiv benx Singx Lingh nyei gong. Weic naaiv Baulo fin-saeng gorngv taux hiuv dingc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaic se gorngv taux jiu-baang. Naaic se gorngv taux Giduc dongh bun mienh duqv njoux. Weic naaiv Giduc yiem mienh nyei hnyouv zoi yungz daaih. Naaic se benx duqv njoux nyei jauv. Liuz Singx Lingh yaac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Da'feix norm dorngx dongh zoux jiu-baang nyei gong-mienh fai zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh oix zuqc hiuv, se hiuv ganh zoux nyei gong. Yiem 28 yiemc mingh taux 29 yiemc, hiuv duqv ganh nyei gong-bou se haaix nyungc. 28 yiemc, Ko^lo^si da'yietv zaang 28 taux 29 Ging-Sou gorngv, Yie mbuo ziouc zunh Giduc nyei jauv bun zuangx mienh muangx. Yie mbuo longc nyungc-nyungc cong-mengh kuinx mienh, njaaux mienh yaac bun dauh dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc dorh ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien dunh yunh nzengc. Weic naaiv yie zoux gong kouv longc nzengc Giduc bun nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hiuv dingc Tin-Hungh ganh bun ninh zoux nyei gong. Baulo fin-saeng ninh gorngv ninh zunh kuv fienx. Tin-Hungh paaiv ninh, ninh hiuv dingc ninh zunh kuv fienx nyei mienh, se zunh Giduc kuinx mienh sienx liuz njaaux mienh, njaaux dauh dauh mienh, bun mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu, caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv maaih haaix nyungc eix? Ninh nyei mouz deic oix bun dauh dauh caux Yesu juangc maengc ziangh. Nzutv zunv se bun mienh sienx Tin-Hungh fai sienx Ziouv Yesu, weic zuqc sienx Yesu ganh hnangv haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv ninh zoux gong kouv. Ninh zoux gong kouv weic hiuv duqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang da'10 yiemc ninh duqv gorngv taux ninh hnangv haaix nor zoux gong kouv. Mv baac yie hnangv haaix nor, se weic Tin-Hungh nyei en cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ceix en bun yie yaac maiv zeiz maiv lamh longc. Daaux nzuonx yietc zungv gong-zoh, yie zoux gong gauh kouv jiex, mv baac maiv zeiz yie ganh zoux, se Tin-Hungh nyei en tengx jienv yie zoux. Weic naaiv maiv gunv se yie fai wuov deix gong-zoh, yie mbuo yietc zungv dongh naaiv nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx nyei yaac dongh naaiv aqv. Mienh muoz-doic, maiv gunv gong-zoh haaix dauh caux Baulo se dongh wuov nyungc kuv fienx zunh. Meih mbuo sienx se Ko^lin^to Zingh jiu-baang zipv naaiv zeiv fienx nyei mienh. Ninh mbuo sienx nyei se dongh naaiv nyungc kuv fienx aqv. Naaiv nyungc kuv fienx yaac zunh jienv daaih taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ih zanc dongh meih muangx, dongh mbuo haiz, mbuo sienx Yesu nyei yaac se dongh naaiv nyungc kuv fienx, se dongh Baulo zunh nyei kuv fienx. Naaic se bun meih caux yie duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei kuv fienx aqv. Dongh Baulo ninh hiuv dingc Ziouv paaiv ninh nyei gong-bou, ninh zoux gong kouv weic Tin-Hungh. Ninh ziepc zuoqv hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo nyei maengc? Maaih haaix nyungc dongh mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei nza'hmien buonc. Mbuo seix zaah ei jienv naaiv deix Ging-Sou, yie oix nzutv zunv bun mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Se gorngv ih hnoi mbuo yiem njiec haaix norm dorngx nyei buonv-deic jiu-baang, fai mbuo maaih nyei gong se hnangv haaix, mbuo se hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc goiv yienc maaih nyei fai? Mbuo zoux sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong buangv ziangh hoc fai maiv buangv, mv baac se gorngv haaix dauh benx sienx Tin-Hungh nyei Giduc mienh nor, Tin-Hungh maaih gong bun dauh dauh zoux, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih zingh nyeic maiv fih hnangv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv, longc jienv da'yietv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong oix zuqc hiuv dingc gorngv siouc kouv nyei jauv, bun mbuo a'hneiv siouc kouv weic tengx Giduc siouc kouv, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv liuz, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh zinh ndaangc maiv gaengh mbiaangx yaangh, ih zanc mbiaangx yaangh daaih, se yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaic se jiu-baang, dongh Singx Lingh caux mbuo yiem, dorh mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv, tov Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, dongh fu-sux ninh. Maiv gunv mbuo zoux nyei gong hnangv haaix, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm deic-bung yaac baac, tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, ziepc zuoqv hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, ndaangc oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc deix dien ziangh hoc daux gaux, caux mbuo mienh muoz-doic lengc jeiv nyei daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh korv-lienh yaac dorh mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv yiem Ging-Sou nyei waac daaih. Se gorngv haaix dauh tuix bouc weic zoux Ziouv nyei gong, tov Ziouv nyei Singx Lingh orn hnyouv bun mbuo maaih qaqv, kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo duqv maaih naaiv nyungc gong zoux. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv taux, naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih weic zuqc meih za'gengh benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh meih longc Baulo fin-saeng nyei maengc zoux nyungc zeiv njaaux taux yie mbuo ih hnoi. Maiv daan Baulo nyei maengc hnangv, naaiv se benx Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv fiev daaih bun yie mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv zoux. Tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh dauh dauh mienh muoz oc. Haaix dauh dongh zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv yiem haaix bung gong haaix bung ndau, bun ninh mbuo zipv Ziouv nyei hnyouv qaqv, hiuv dingc Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, biux mengh Ziouv nyei za'eix, bun mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh maaih Ziouv nyei Singx Lingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv dongh muangx yaac ei jienv zoux nyei mienh muoz. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo dauh dauh oc, bun ninh mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux, bun ninh mbuo souv wuonv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo zoux nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Deix hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.